Biyag Di Tao. Hello, good day kada kayo amin. Patgan mi apapagayam. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay ti amin, hello kani Dayan Mondala, Romnick Dayag, Marites Agpawa, kani Angeli Cobelen. Inday nga ruden denggan ti episode 196. Dito'y drama tayo. Biyag Di Tao. Papang, makipagnaid kami pa lang dito balayo ha. Tawan pa yung balay mi. Mas dawa kami ka, Bonnie. Di mo lang matultulad dyan. Sakbayan ng asawa. Ada nakasagana pag nairanda iti asawa na. Ada-adagos nagyananda. Papang, agam wala. Sa dalbalin tadakil mo ti balay. Dito yan ti pagnaidan yung agasawa. Basta gagagat ka si Kaferlin. Tadyak kayat ti sadot dito'y akabalay. Tati kayat ko, nadalo sa kanayon ti balay. Nalawag. Oo, papang. Apa nga ginimpake ka mo, Ferlin? Bakit? Apa yan na kami suot ka? Masuro na kita mo. Pumanaw tan dito eh. Kanya? Kasla pagtatak ko ng talaunay to'y balay da. Madlaw adi na kayat ti panagnagit ta dito eh. Bakit? Paspasin siya mula kuman ni Papang. Mayroon kanto iti ugali na. Kas dyan na dahil yung agsasao. Ang nasingpat ni Papang. Nasingpad nga. Nakais-strict tumpay. Basta pumanaw tan dito eh. Saan kumamat akas ta? Bakit? No di mo kayat ti sumurot kanya. Saan na ang basta agawi da kay balay. Anya? Makaamu ka, no di ka sumurot kanya. Basta siya, agawi da kitamot lang. Ay na, impakat mo man nga tanti kinaarsagid mo anak ko. Agtal na kayo man nanang. Imbes nga isakit dak, taanak dak, saan man. Bakit? Saan kumamat akas tati pa nagsungsungbat mo kaninanang Masurunak, nasakit nga ron ti ulo ko panunod. Ferlin! Ay na, una yun anak ko. Ay na, pasensyakan buni Kasya talaga ta anak ko. At dararsagid na. Basit lamang na umdasan na pagpupudutan na. Di ka madanagan. Mawawata ka kanayon ni Ferlin, nanang. Amo kong ti ugali na. Taagayan ayat kami pa ila Naglakan ng agpaspasugnod. Basitla di na magustuhan. Agpasugnod din. Kahit kakaasyak tumutin na mga ayayokan ko ana. O, adto yan titwalyang, Bonnie. Inkagdigusan, tapno di ka maladaw amang opisina. Agyaman bakit? Bonnie, to'y cellphone mo, umawawag ni Papang. Sumbata mo, tanay, nakabuyata ko. Pagan, ano ko maakasalita dahi to'y alakay? I-accept ko tikol na. Ngamjak ang sasao. Hello, Bonnie. Ayan mo. Apay, awanan plano yung agawin dito'y balay. Kung di da magpailang, nakais-strict tuntumad lang. Hello, Bonnie. Agawin kayo dito'y. Tadati kapsat mo kundi pamilya na. Hello! I-cancel ko. Help! Makapasuhon dahi di alakay. Kunamatlan asinon. Kasla ubing ti pampamayan na kada tao. Masapol aya nga ibaga na aming nga aramida. Kaslakit din awan manak nakam ko iti kasjay nga aramidan na. Bakit? Kasangay ni Papang inton bigat. Agawid tayo di bala inton malam. Tatumulong tang agluto para iti sagana. Uy, bakit? Nanyaman ti gurguram ka ni Papang lipatan mon. Awawatem kumalatan ta talaga akas dya ti panagniwat na wen. Mas daawa kijay amam At dapay atiw na ababae no agsasaw. Awan preno tiniwat na. Uwan nga rod. Mababay na. Agam anyang nga rod. Awawatan talatan Takas dya kat nga rod ti kinatao na. Ipagpagapum la kumakanyak nga asawa mo, Ferlin. No saan ka lang ay ayatan? Sa anak ko maanak ki asawa kan kakan. Irwam mo ti bagay mo, okay? Patsya kamahalang tumot lang tirik na ni Papang. Sigurado nga agkaalaan kayon to no bumaybayag. Imposible. Jackpot yan day ta. Salamlat ang ti ugali ti amak, bakit? Kanya. Agawid tayo di balayin ton malam?
Tapnawan may bagbaga ni papang kadata. Ada kanong amin ni kabagis ko jay, agraman ti pamilya na. Inta umilaw kada. Ana, uwanan. Good morning, Abirat! Good morning, Matan. Madin sa tiring mo, Abirat Ferlin. Amok ti pagkaskastaam. Ni Papang, gusto ka di? Ay na, Abirat, salaam latan ni Papang. No kasting agsasaw, umisam ka lata. Di mo ikan ka no dagiti bagbagana. Kastamot laang ni Papang kanya kididamo. Ngam pinakita aklat iti nasayaat. Iso nga ita, aggalaan kamin. Uy, tasip-sip ka. Nalabirat, umay ka, isaganatan ti pamigatan tayo. Tagar mo sar tayon. Ala, Dejay? Nagtaod sa amat iti silad ni Papang. Ala, apa yan? Ay, umay ka man, hinta kitaan ni Papang. Amangan nanyamot ang tinapasamag kan kuana. Naimbag nga rod kan kakabagis, tadan balayo. Makabalay kan to, met akabagis. Mandula kay! Boni! Ni Papang! Umay kayo! Ni ipag na siya. Ni, anya na pasama, ikang papang. O may ka, inta kita ang kabagis. Ay, na mild stroke kayo, papang. Dako kaya ti matay. Saan kayo pa matay? Agyaman tayo ti Diyos, tainispal na kayo. Kaya ko pa iti agpiyag. Uwin, papang, agimbag kayo pa eh. Saan ta ka di pa yung agawid, Bonnie? Data naka-schedule amang bantay ka ni papang, bakit? Inton bigat madta kabagis ko. Diyak makaanos nga agyan dito ospital. Agawid aksan. Ha? Sige, magawid ka. Siya kung timang bantay ka ni papang. Jay kumasawam ti pinagawid mo, Tadapay trabaho na inton bigat. Kasi mapuyatan katag trabaho pa'y no bigat. Ano san na? Tama naman. Unangam di kalama siya ni di asawa. Di da kayong timapan agbantay iji ospital no kayat yung. Unay mati kastapa nagsungsumbat mon Farlene. No adasan magustuhan ni di katugangam. Palabsamlatan. Takas di ka ngarab ti kasasaad nan. Kasi no di ka masyan kanya balayan. Di asawam ngarab ti ka siya manakaw. Ay na, sa ukay mo't asaong. Dak nga rod makaanos nga agyan iji ospital. Kan may saan mo't laasyak ti manugang na. Ni ami ati mapanmang bantay kan kwa na. Tapaborito na mo't gayam day a manugang. Anya? Mayat ka manunusan. Agnaedtan dito'y. Tawan kadwa ni papang. Awan mga sikasukan ko na dito'y balay. Anya, kasano ko maama asikasom kat adang magtrabahom? Di mo ko naan asyak ti mga sikaso kan kwa na. Aganos ka. Tadamat nga ro trabaho ka bakit? Sana balay. Nawan trabaho ka. Sublatan ka. Apay na yakas na, Bonnie. Kasla may samot ti anak ni Papang. At dapay mo't may isang anak na. Di kapsat mo. Tumulong da ko mamatan. Nagsaritaan min dayta ka ni kabagis ko. Iso na lang ta weekends lang ang makaumay da dito'y. Tagpadadamat nga ro ang mga opisina iti asawa na. Kat, siyak ti ipasubuyo. Gapot ta housewife aklaan. Siyak matan ti ipasubuyo ang mga sikaso kin ni Papang. Ha? Masadutak lakit di. No di mo kayat, saan lang? Saan ang problema dayta? Saan ka pilitan? Numasadot ka, mga laak ititang danak ang mga sikaso ko ni Papang. Pasensya ka nami. In sakripisyong ti trabahong gapo kanyak. Basta para kada kayo, Papang. Nagimbag kayon, agsubliak naman na nagtrabaho. Agyaman na, balasan ko. Nakasaysaya at kakanyak. Hasino pa'y kumatag si sinakit no saan ada tayo, Papang. May sa tayo a pamilya. Ay, anyat kayo ti kanan. Tayo sa tilutuwag. Natang di kayat ko asidaan. O, sige, Papang. Abirat Ferlin, diti ka pailaang Pakibantay mo ni Papang. Tayo nakagluto. Sip-sip at talaga day tinabirat ko. Kwa, Romara. Agawidak iji balay ta inawagan nak ni nanang ko. Aguyak ka no, inak igatangan iti agas na. Sikan ti makamuki ni Papang. Total, paborito na kamatlaang amanugang.
Awan ti paborito kada kayo. Napatag kayo adwa kanya. Oo, agtal na kayo man. Sayo la ibagati kasta. Itatabaldado kayon. Ngam idi ka pigpig sa anyo. Ay sus, nagalas ti panagsasauyo. Kanayon dak apabainan idi. Ferlin, di mo ko mapagsawan ni Papang iti kasta. Maasi ka kumamat kan kuana. Ang pay sumatibag bagak. Saan aya? Sa damat lakon di singpet. Idi nagsakit dan. Pasensya kan. No adaman di aday pakita kan kay ti kalabas, Ferlin. Pakawanan nak. Kaya di na ko magurgurahan. Pangasim. Bakit? Sublatam kumamat ni ipag-ami ang mga sikaso ni Papang. Nabayagan asaan asimrag iti trabaho na. Tawan timang sublat kan kuana ang mga sikaso ni Papa. Naimbagkan ka at adda kala dito'y balay. Ay, di nakpilitin, Bonnie. Kalpasan tinar-aramid na iti kalabas. Ang pasikaso kanya. Ha? Naglainan nga'y. Di mangala iti private nurse no kayat na. Ha? Isa pasensya kan, Bonnie. Ngamjak mapilit ti bagik ang mga sikaso iti amam. Malaka gananos ka ba kahit? Naimbag to lang no agimbagan ni Papang. Uwin lakay. Anya nga'y katawan mo't mga sikaso kan ni Papang. Saan mo takayat na abirat Ferlin timang sublat kanya? Huwag nga raw. Mala, di tayo mabalin apilitain mo talaga di na kaya. Bakit? Inak makitsinda anak ko. Anya, kunayo amad maditirik nayo. Rumor kayo. Ay, kaya't ko ayaw awan ti madiarik na kanak ko. Isungag paili kami man. Kadwak ni insan mo ahilin. Agpaili ka numot. Isungag kuyog kami. Malanga rod, agan-anad kayo. Sige, insan, umaya ka dagos. Bye. Bonnie, mapanak iti ospital. Apay, asino ti na ospital? Ninanang, naatake ka na iti palengke. Ha? Intaray ni insan Helen iti ospital. Anya? Ala, mapadta ka ro di ospital. Nanang, kumustan tirik na kayo? Apay ngay, di kay matmakakunailan. Grabe ti pan nakaatake ni nanang bakit? Paralisadong ti bagina. Saan ang makasao? Wan nga ron, kasi matinak, Bonnie. Oops! Op! Aday ta. Nayakar kayo iti pagidaan nyo, nanang. Bakit? Di mo baybayan ni nanang, ha? Bantaya man na imbag. Masapol nga on time ti panagtumar na iti agas na. Kuna ti doktor na. Wan lakay. Agrubata ko na. Tapno sa anak ang maladaw iti trabaho. Ulitek, bantayam ni nanang. Di mo pampanawan. Agan anos ka. Tapat check nga agimbag tumutla ni nanang. Ala, ina ko na. Nakasingsing pati asawa ini. Naanos ang mga asikaso kinin anang. Ay, nakababain pa ikitin. Jak pulos na aramid iti katugang. Tikas iti aramidin na itan iti ina. Umay kami man, Ferlin, balasang ko. Abirat, kinuyog ko ni Papang. Takayat nasa rungkaran ni nanang mo. Un balasang ko. Umay may kumustaan ni balayan. Ala, sumrek kayo, Papang. Abirat. Agyaman kami, Abirat. Nala, sumrap tayo, Papang. Alam da ito yung kwarta, Ferlin. May bagla nga igatang yung iti agas na balayan. Mawatak ti sasadan ti inam. Iso masya nakkan ko na. Ha? Ala, saanan, Papang? Ala, awatan mo. Kaalalak iti pensyon ko. Ito eh. Agyaman na, Papang. Ano sa mga sikaswan ni nanang mo, Wan? Patsik nga agimbag tumot lakas kanyak. Wan, Papang. Ala, mapantan ami. O sige, Papang. Mapan kami balasan ko.
Umay kamin tumanan nagpensyonak tamang tedak iti kwarta. Sige, ingkamin. Ing kami pa yung birat. Ano da kasapulan yo? Di kay agbay na mangibaga kanya, okay? Uwan pa mang. Agyaman na. Kat pakawanindak umano pinakitaan kayo iti saan anasaya at idi. Idi da kayo tinagsakit. Sapay ko mata mapakawandak. Paybaya mo tayo, Jay. Lipata mo tinapalabas, Ferlin. Oops! Adita. Ay, naipaidata ni Nanang, bakit? Labar Ramon. Wala kay. Ayaban na, nuyakar mo ni Nanang iti pagidaan. Adak lang iti antilugan, ha? Adabita rin na, Kwen. Sige lakay. Bonnie lakay. Ha? Agyaman na kan ka. Nakasingsingpot ka ang mga asikaso kininanang. Nakaananas ka kenkwana. Imbes abalsan na. Gapo iti inaramid ko idi iti amam. Idi iso ti masakit. Ngamsan. Ad nakit di nga imparik ng ti panang ipatag mo kininanang. Apay kumabalsan ka. Saan na nasaya ti kastang aramid bakit? Ti agibalbalas. Agyaman na unay kan kalakay. Kat pakawanan na ko ma. Wen, lipata mo tinapalabas bakit? Awan kanyak dayjay. Ala, labaram kit din ni Nanang. Tapno makapangan matan. Kat ni, agtumarpay, iti agas na. Wan lakay. Di kag tangtangsit, tadi maammo ti mapasamak, iti masungad nga alaldaw. Naragragsak metlaang ti agbiag, no awan gura ang nakatalimang iti kaungkam. Bueno kagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag di tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Hello everyone! Kumusta kayo manan? Welcome kayo kanayon dito YouTube channel ko, Jenna Almoite Drama. Sakbay ti marumanan, wano barumanan nga episode ngayon tayo drama. Hello mampay ka ni Jackie Claro, Janet Marmolejo, and family dita San Fabian, Pangasinan. Ni Rosie Dakayanan, ni Rodi Balaw, dita Cagayan Valley. Intay nga ro denggan ti episode 197. Dito'y drama tayo. Biyag di tao. Kumusta kayong tatang? Mayatan anak ko. Anyat ko na ti doktor ngay. Jackie, anak ko. Hala, apay nagsakit kayong magdananang. Anya ka diti sakit ni tatang. Erika, anya ka kadi. Okay akon. Awan sakit ko anak ko. Naimbag akon. At naintin ti doktor ng agas ko. Agpaiso ka din, nanang. Uy, anak ko. Isungawan ti rumbang nga pagdanagam kanya. Charlie. Di ka unay, Erika. Amang anumanggit na ka. Dagiti anak ta. Apay asik apay tinadaan iti sakit. Charlie, asawa. Di kagsangit. Laglagi pam. Sikat isilaw ti pagtangan. Masapula na tibkar ka, Erika. Charlie. Kasanon no makita na kadagiti anak ta. Di agsasangit tayo aminen. Imbes asikangay na timang patibkar iti pakinakam dagiti anak ta. Saan? Tasikamat ti umunang agsangsangit. Charlie. Ikagsangit kunak. Diyak nga ron malapdan. Sige.
Ikarigatag ti saan nga agsangit. Ipakita mo't anatip ka. Sana kasta si Kati makaon unang nga agsangit. Jak to pa agsangit na masagnan. Sikan tulakit din. Hello, Manang Judeline. Hello, nakaawag ka mat. Kat kumusta ang asawa Amerika? Kasdila tama nang agpapaagas lang ta. Nayon ako mamanan ti utang ko kan ka, Manang. Kasano daytan ngay? Binulan mo't lamang ibaga ka ni ti kwarta Erika. Si kamat lat papapanan ti matmat gadak dito abroad nanin ko. Ha? Panunutam ko mamat, anda pamilyak. Upat dagiti anak ko. Pasensya kan, Manang. Sika lang amin tinamnamaag ang makatulong kanya. Hapay no aga-abroad ka nga minan.Ag-apply ka, tatulungan ka. Anya, masakit ti asawa. Diyak mapanawan, Manang. Di mo mapanawan ka? Kastamlatan itag na nayon. Agut utang kalatan. Kasunod, bawan mautang ka mon. Pangalaan nga rin di pagagas ka asawam. Manang, Ay na, ayabang pailaan di katuga nga mga babae. Isu ti mga si kaso iti asawam. Ag-apply ka kit di matan di abron. Tatulungan ka. Siyak ti makamoy ti gastusan nga agabron. sige, Manang. Katagyaman na. Sana na masapol nga gabrod ka. Kastoy lang aruden ti kasasahad ko. Pumanaw ka pa ilang. Di ka nagabrod. Gundawayak ti kaadda ti kabsat ko amang tulong kanya, lakay. Agabroda, tapno mapaagasan ka. Anda ka, Siti Diyos. Uray sana nga agagas. Patsek nga gimbagak. Iswa sana na masapol nga umadayo ka. Kontra itiritnak taramida. Di ka kaya't ang panawan. Ngam kapilitan, Charlie. Tulungan nak ni Manang Judeline nga agabron. Inak manggad iti pagpaagas mo. At iti advance abayad ko iti utang ko kan ka, Manang. Nala, idulin mon. Tay pauit mon to iti Pilipinas data. Tapno adda pagpaagas ti asawam. Kandi mon bayadan dagiti naalam a kwarta kanyak. Ipauit mo lang nga ni iti Pilipinas. Tapno adda pagpaagas ti asawam. Agyaman nak, Manang. Nagsaya at kaunay akabsan. Sapay ko mga ron at haging bagan ti asawam. Wan nga rod, Manang. Ay, hinlimad ti asawak ti sakit na. Aging gaanag tinag a kanser. Di na ngamin kaya tagpa-doktor idi. Tati amuna, gagangay la sakit ti tiyan ti marikrik nana. Ngam addamat gayam tiyumurnan. Narigat nga minumayalang-alang ti sakit. Nang runa ka dagituya na panawan, tani. Nagadun ti tumtumpara saksakit. Wan nga rod, Manang. Nala, dawatan tayo ti kaasi ti Diyos. Tap naging bagan di asawam. Hello, Charlie. Lakay. Kumusta ka? Okay lang. Awan pagdanagam kanyak. Umigpig sa akon. Ha? Agpaiso? Wen, sika, kumusta ditan? Okay, akla ang lakay. Ay, wan, agpawitak no bigat. Ipawit ko amin asweldo, tapno adda pagpaagas mo. Mangibate ka matitiparakan ka. Di mo ipawit amin ti sweldo. Diyak kaya't nga agkurang kayo iti gastusan dita. Iso adi mo kumaliwayan ti agagas, ha? Wen, di ka madanagan. Ipawit ko amin asweldo ka. Gatangam amin nga agas mo. Wen, bakit? Di nakpakadanagan ko nakmat. Kailiw na ka, nagiti anak ta. Uray siyak lakay. Kailiw kayo matan. Kasaritak man ti inaon nga anak ta. Sige, mabit lang nga, tayo ba? Hello, Nanang. Hello, anak. Kumusta kayo? Ayan ar-aramida man ako. Madamati pa nagrepasok, Nanang. Examin mi ngamin inton bigat. Kasta ka di. Kat, kumusta kayon kadagiti addim? Okay kami lang dito'y, Nanang.
Kailiw da kayon. Kaano kayo nga gawin? Ay na, mabayag pa iti bakasyon ko, anak. Nanang, Anak, agsingsingpat kayo man. Di yu is-stressan ni tatang yo. Tapno agimbagan. wen nanang. Ngam apay akas di ni tatang. Kanayon nga agsangit. Ha? An kwa? Mailiw siguro kanya, anak. Iso nga andi ngayon yun, wan. Wen nanang. Sige nga rodan, anak ko. Ituloy mo tagripaso. Itod mo pa ilang ti cellphone kini tatang mo. Wen nanang. Charlie lang ay. Kaday ta ka manan. Agsangit ka man ako na akong bakit. Amo matajak kaya tikas tagararamidan. Diyak namin kabailan lumapukaw ka kada kami. Isong agagas ka. Kandawatan tati ka asin ni Apo Diyos. Tapno pa imbagan na ka. Wen. Saan tayo tanggal tibiyag tayo? Kat no dumtangan ti kadang ko. Masapol nga awatan tayo da ita. Tano siya, nabayagan na sinaganak da ita. Nakasagana kon, o talaga kadang kon, bakit? Di ka man nagsao iti kasta. Agbyag ka pa hindi tinapaot. Wen ka di, anya kansa. Sige, tamo ka naman no ka. Iso nga ginanakan. I love you, bakit? I love you too, Lakay. Alang ano din. Agad nanat ka ditawan. God bless you. Bye. Bye, Lakay. Diyak lang, di ka ba kailan lumapukaw ni Charlie? Ay, ti asawa. Agimbag kumapay ti asawa. Diyos ko. Anay ko, anay. Kasi na pumapo. Charlie, anak ko. Nasakit ka di man yung tiyan mo. Ay na, mapantalaan yan iti ospital. Sana na. May katumot lang mo damdaman ito eh. Iyawatan dakman kindi ti agas ko para ut-ut. Tag tumarak. Makapadanag ka ba't anak ko? Mapantalaan ang iti ospital. Saan nga rin din? Di kayo makawawat aya. Ikandakit din iti agas ko tag tumarak. Narabian ka man na Erika. Nag-overtime ako manang. Ay, di ka unay Di maabusuan ti bagim, tama nga no si ka magtagsakit. Saan manang? Overtime ka nga overtime. Awan mat maururnong mo. Mapmapan mat amin iti agas ta asawam. Kasapulan ti kwarta manang. Basta agimbag ko man ti asawa. Hala katagan anos ka nga rod. Angamtay kanayon ko nga ibagakan ka Di mo parigatan ti bagim tapno saan ka nga agsakit. Hello, nanang. Kumusta kayon? Mayat-mat, balasan ko. Ni Charlie, nay. Kumusta, nanang? Linabarak itay, kan pinakan kumutan. Ha? Linabaran niyo ko nayo? Apay, saan ka di makadigos nga is-iso? Ay, ikwa. Ay, Charlie, anak ko. Kasauna ka kano ni Erika. Hello, bakit? Kaano ka nga agawid? Mabiitan lakay. 2 bulan laangan agawid akton. Sige, makaturturog ako. Kaya't kunti agina na. Ha? Sige, agin na ka nga rodan. Itad mo kininanang ti cellphone ka kasalita. Sana. Ada ka no aramidan na. Sige, bye. I love you. Ay, sige nga rod. Bye. Nakakaasim at asawa. Madlaw anak kapso. Erika! Aping agsangsangit ka manan. Masyanak ngamin iti asawa man. Di ka una agladingit ading ko. Ikarikatampay lang ay waksi iti panunot mo ti may papaniti asawam. Ang mga numapiktaran ti trabaho kan salunat mo. Wag ladladingit kalatan. Man. Ipakita mo't anakid ka.
Agkararag kakit di ka ni Apo Diyos. Nalpasan ti Minimart a pinatakder mo iti sangwanan ti balayo, anak ko. In-deliver damutan dagiti maila ko iti Minimart. Oo, nanang. Ano sa nyo pailang asikasuan? Da kayo paila ti agla ko. Tano sumangpet ti asawak. Isunto ti makamo. Uwan, anak ko. Kuma, agawi din ni Erika. Anak ko. Kasano nga ipalawag ko kini Erika ti inararamid mo. Siguradong agsakit tinakam day tiyay. Ang mga panunutan na abinaybayan ka, anak ko. Saan? Man nakaawat niya sawak, nanang. Basta tibilin ko. Da kayon ton ti makamo kadagiti anak ko. Di yu baybayan ni da. Inton mataya kon. Di ka kumagsao iti kasta. Tagbiag ka pa iti napaot, anak ko. Ikan na ka ni Apo Diyos iti atindog pa'y apanagbiag. Nadano nanti pa nagbakasyon mo, ading ko. Wan manang, magagaran akong ang makasangpot iti Pilipinas. Pakumustahan tulangan da nanang. Wan manang, Ada kwarta nga agawin. kwa, adda basit manang. Awan ngamin tagbatbati kanyak. Taipaw-pawit ko amin asweldo. Mabit na nga ron. Adoy. Adon ti utang ko kan ka manang. Ay na, di mon panunutan day jay. Jakon pabayadan dagi jay. Kan uray day to itad ko kan kaita. Jak pabayadan. Tulong ko kada kayo. Agyaman ako na manang. Nakasingsingpad ka talaga. Apay akas tamad ng tilangang Charlie. Nagputong. Di ka agsangit. Kanya ka kadi. Nabigsak pa'y. Agimbagak pa'y. Kailiw da ka dagiti anak ta. Charlie, asawa. Kailiw kayo mataw na yan. Tanyat ko na ti doktor. Pumas na ti salunat mo. Mabanugak nga agso. Matulugak pa'y. Napuyatan ak ngamin. Sige, iturong mo pa'y nga ron. Kakasaritat ni Nanang. Nanang, akin Minimart iti na ipatakder dita sangwanan ti balay. Apelyedo tayo matinagan ti Minimart. Ay, da kayo, Erika. Anya? Sino tinagparamin? Ni Charlie. Anya? Hindi na amuan ni Charlie akim maron ti sakit na. Nga awanan tinamnaman na. Dita tinangipanan na iti kwarta nga impaw-pawit mo. Imbes sa pagpadoktor na. Impaaramid na laangan iti Minimart. Tapno adda ka no pangrugyan nyo nga agina. Anya? Di na kaya't nga ibagakan ka na karon ti sakit na. Nagwarasan ti kanser iti bagina. Eso nakapsutan ti anak ko. Anya? Nana, Lola, ni Tatang, marigatan nga gangan. Anya? Umay kayo, hintay kita ni Tatang. Charlie, anak ko. Erika. Pagkadakon. Laglagi pa niyo. Ipatpatag kayo. Amin. Di na kang panawan, Charlie. Lumaban ka kuman. Charlie! Charlie, asawa!
Nag-awan na kami. Charlie! Anak ko! Pinanawan na tayo ni Tatang Nanang. Anak ko. Daglayang pag-arop. At damat ko ngayon nadagsa na sakit ni Tatang. Apay nga ngayon limad yun di sakit na. Nakawanan na anak ko. Ngam tinumpal ko lang ang tikayat ni Amayo. Di na kaya't nagladingit kayo. Iso anak pamarang nga okay. Nga oray na saan man. Nakakasimat ti Mami. Ingka manganan, Erika. Di ka pa'y nangnangan, manipot iti kalman. Awan ganas ko amangan, nanang. Awatan tayo kumaan tinapagtang ni Charlie. Balasan ko. Nasakit di papanaw na. Nagrikat nga aklunan na ita. Ngam ikarigatan tayo, balasan ko. Kastamat lagayam. Ngam amay abinaybayaan niyo ti asawa. Ha? Anya binaybayan. Kaputay baga na adi yung ipaangkas. Nagtungpal kayo nga. Kat hindi madyumay kanyak ti saan na nga pa nagpaakas. No di yung kumainaramit ti kasta. Nalapit. Si Bibiang pa'y lang aging gaita ni Charlie. Saan kumamatakas dati pa nagsasaong Erika? Taasino aya tinaganag amaragsakan iti ipupusay ti anak na. No kasakit kan ka ti ipupusayan ti anak ko. Nakarkaro pa'y kanya, Erika. Eso apang naasim, di ka agpapasol. Tananabit, agpatinggalangan ijay tibiyag ti anak ko, Erika. Napanan ni Lolam, Jackie. Nagawi din iti probinsya, Nanang. Agsangsangit apim manaw itay. Ha? Inungtan nyo kano ngamin, iso ang nasakitan. Ha? Sige, kamakamot ni Nanang, anak ko. Nanang? Apay nga ka dito'y terminal, tibas, Erika. Nanang, pakawanan da ko nga. Pasensya kayo ni iti panagsasaok iti kalabas nga aldaw. Aklunag, Erika. Nasakitan iti kasjay nga ibagam. Gambawatan nga balasan ko. Tamo kabungala ang tinakaro aladingit mo na ijay. Sorry, Nanang. Saan kayo kumaping agawin iti probinsya? Kasapulan na kayo kadagiti apo ko yun. Pinanawan na tayo lang arudan ti asawa. Sa ita, panawan na kami man. Erika, ulit tagtagkid daw iti pasensya, Nanang. Naamiris konti amin. Awan ti rumbang ang mapabasol iti pupusayan ti asawa. Aklonan tayon ti amin. Uwan balasan ko. Talaga siguro nga agpatinggalangan ijay tibiyag ti anak ko. Nasakit man nga awatan. Nga may karkarikatan tayo, balasan ko. Kat di mo ko mabaybayan dagiti apo ko, Erika. Kastamatan ti pinatakdar day di Charlie ang negosyo yo. Takwartang batlaang tinagkapuan na jay ang iniba. Pangrukyan yo nga agina. Nakatantanok nga ama ka na asawa day di Charlie. Nanang. Ngamin, in sakripisyo na ti panagagas na para iti pamilya na.
Juan, taday-tay di tisang kabalikas na. Di na kaya't nga agregat kayo. Inton ison ti pumusay, balasan ko. Natural tagladingit, numapukawan ka iti ipatpatag iti biyag. Ngam di mo itulok, nga idagal na ka tinakaro aladingit. Agkararag ka tanayat unay ti Diyos. Di na kanto baybayan, kat iturong na kay tinapintas, amasakbayan. Bueno, gagayem, di tan tinagibusan, ti pakasaritaan, dito'y darama tayo. Biyag. Di tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Hello, good day kada kayo amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay ti amin, kumablao taypay kada Sir Alvaro Jr. Lagadon, Lorenda Gaspar, Rex TV Kanamira Luna, Facon. Intay nga roden danggan ti episode 195. Dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Diyak kayatin alokatan ti messenger ko. Mabuti nga ang makabasa iti pakasairan man ng tirik na. Kan may sa, amang ano diyak un kabaulan. Christy, naguman ka din iti messenger mo. Diyak kayat. Mabuti nga ang makabasa iti makapasakit kanyak. Uyawon da kung dagiti tattao iti social media. Ay, ano sama? Anya nga ron ngay kat nagkamali ka ading ko. Tinapatag kita, kat isalunat mo. Masapol a bumangon ka. Tapno mabayadam amin dagiti nakautangam. Manang, Oo, di kag sangit manan Papiksaan ti pakinakam mo. Kat agkararag ka. Panunutam dagiti napinta sa planom. Di mat adara pa mo iti biyag ading ko. Wan manang, iso na lang tadyak na adal husto dagiti addang ko. Nasobra na overconfident ta kadagiti nararamit ko. Aging gadyak na puutan kat bimagsak dagiti negosyo arinugyan. Amom, dagita ti kay kayat ko adangdanggan manipod kan ka. Napakumbaba ka. Kan amom nga akseptaran dagiti nagbindutan. Kaya't nasawan, naamiris mo dagiti puon kan ka po, no apay ana ikulasay ka. Agyaman ako na itipan na kaawat mo manang. Diyak ka mo ti aramidak nga awan kakapsat ko. Tinalikodan da kami ng dagiti tattao itaglawlaw ko. Si kalangan ti makaanos kanya. Oray ti asawa kat sininaan ako. Amamo ka, ading ko. Amok ti kinasaya at ti panagpuspusom. Di kad ti may sa arason no apay abimbagsak kakat ti kinaman nagtulong mo. Naitad mo amin nga uray saan mo madakwarta. Nagulbod akong kadagiti nakautangak manang. Kaya't ko lasar dengan dakon dagiti nakautangak. Nagkariak iti aldaw ang panagbayad ko. Uray sa anak asigurado no adda maitad ko wano awan. Anda nga ron ngay. Talaga kasta. Adalat ta pa nagkamali tayo. Nalpasan dagidi. Indardarom na ka pa yung dagiti nakautangam. Iso nga aganos ka Agpanunod kay ti pamuspusan. Tapno makabayad ka. Needs, nakitam di post da iti social media arupa ni Christy? Ay, Wan! Asino mat nga iti saan ang nakakita ijay? Kat no permi anay warwaras iti ure ang niya agrupo. Ay, diyak ko makaya ti agsao. Ngam, anya nga, kat nagkarumot ngamin ti kinaagraraman na. Rugi-arugi iti negosyo. De kotse, ako namlandyak amo ahulugan met day dyan. Uy! Anya nga ita? Isupay Idi pay lang amin kat madlaw ko nga agin babaknang. Ay, wun nga rod. Agraraman day dyan ata, Hoy! Iso nga anusan talatan doon niya ti trabaho ta. Tano siya, ay na, jak kayat at tumulat iti day dyan ata,
Tsaka mo ti aramidak no kasano ang makarugi akmanan. Mabuti nga akong nga agnegosyo. Kan may sa, awan mat po unak. Ay, saan ako na makautang tanadadail ako na. Diyak pa yan kay tirumor dito balay. Mami, Oh, apay anak. kaano nga tang agawid ni Daddy? Ko anak, mabayag nga agawid ni dadim. Taadayo ti ayan ti trabaho na. Dayta ti imbagam. Nakitak mo't ni Daddy iti kalman iti asit ti pagadalan mi. Kinamat ko ngam saan ko anaabutan. Anya? Ay na anak ko. Kwa, amangan mo't no saan ani dadim di nakitam. Isu dayjay, Mami. Sigurado ako nga isu tinakita. Ha? Kwa. O sige, bay aman ako. Tainton adalod ko. Awagak ni dadim. Tadamagak no iso di nakitam. Ha? Talaga, Mami? Wan anak, kat no iso, ibagak nga may nakasarungkaran. O sige, Mami. Urayag ni Daddy. Ta sigurado. Mangyawid to iti paborito ka makmakan. Wan anak ko. Inak nga rin magkayayaman, Mami. Sige anak. Diyos ko. Agingat ka ano nga agulbudak iti anak ko. Diyak mabalin nga ipudnukan ko na tius to a sitwasyon. Anya ti aramitak. Mariribukan ak. Gapo iti kinaado ti agsing-singir kanyak. Oh, Christy, kumusta kan? Marlon, sikamat kayam. Umay ka kumustain. Ken, umayak agi padamag. Oh, pastragan ako na. Ay sige, sobra ka. Aha. Ay napasensyakan mo, Han. Mariribukan ak namin. Di kagdanag, tamaawatan ka, pren. Maalang tugaw ka. Orayan nak, tayalaan ka iti danong nga inumam. Pasensyakan Awan pa igatang kun iti kape. Hala, ingka agi papudot iti danom tagkapita. Ada groceries iti dayta imot ko a karton. Allah, Mark. Di ka man na nagdrama ditan, pren. Saan aday ta ti panggap ko? Ken, mom, imayak. Tap no mapalag anak mo tirik nam. Agyaman akmanan. Diyak ka muno ka ano ang makasubad yan ka. Wan gayam, anya di ko nang naipadamag mo. Ada good news, ada bad news. Una ti bad news. Ket isarunok mo ti good news. Ay na, numabalin. Diyak pumakayatan ti makangag iti bad news. Ha? Nang rona no may panggap ka dagiti utang ko. Mawatan ka matkit different. Iso na lang. Tanas ka na maamuam dagitoy. Tapnoan mo matiraramidan. Kinapod no na. Nabayagan ng ulbudak ti bagik may papan iti agdama a sitwasyon ko. Ngamawan ti maaramidak. Tadyak mati ida maliklikan. Gusto yung amin, friend. Ni Tata Lito, amay saan nakautangam. Plano na ti agdarom. Anya, kasano nga idarom na? Kat nalpasan ti tungtungan mi nga inutak abayadan ti utang ko kan ko ana. Wen, amok dayta. Nagsaritaan yung dayta. Ang nagbaliw nga ron ti panunot na, idi sinugsugan ni Grace. Diyay nga bakla. Grace? Wen, kaadalan tayo di high school tayo. Kat, anya nga'y kano tinapan na imbagbaga kini Tata Lito. Ado lumay sa ngay baga, di masakitan ka laang. Na mga di ka makafocus iti aramidang, friend. Talaga adyak amon ti aramidak. No saan aga po kinimanang ko. Amangan no saan kamin amangan iti anak ko. Masyanakan ka, friend. Kaya't pasinsyam langan. Kung dagito ila groceries, ti kabaalak nga itad. Hindi kagdanag. Nakipakaasi akin ni Tata Lito. Ngay kan nakapay ti gundaway. Tapno makaurnong ka. Kaya't makaitid ka kan kuha na iti binulan. Ay nahagyaman ak, friend. Kaya't ko lang unay ti makabayad. Ngamdyak amuno kasano. Ay, nusan ka nga agbayad inton katapusan. Ay, idarong ka, Christy. Pangaasiyo ko matata.
Ikanda kumapay iti panawan. Maasi kayo kumamat iti anak ko. Di mo usaran ti anak mo pagpalusot mo. Anya? Pudno ba't? Nasingirin ka ti anak mo ti rason mo. Maasi ka. Siya nga ba't ang nakautangam kadno kasapulak mo ti kwarta. Saan ko ang pagrason ti anak ko? Tapno makalusutak kadagi ti utang ko. Ado ti utang ko. Wan, aklunag dayta. Manon adaras ang nagpapakaasi ang kada kayo. Ngam aging kay ti social media. Pag piyestang andak pa yan, may papan iti utang ko. Nadadahil akong kadagi ti tattao. Kasano ak amang rugi. No ultimo masabat ko ajak am-am mo. Nagdakas ti panagkit-kita da kanya. Ay, di ka nagrason pa eh. Awan ka't babain mo Talaga mangutang ka. Ay, Nits, kita rin ba ta sumungat o ha? Ni Christy mat. Imbag man tada pagpalingkina. Ay, si puta man niya tigatangan na. Ay katamurkon daing kan asin siguro. Pagalaan na nga'y kumait igatang na iti karne. Ay, sa bagay. Ne, umay mat dito ayan ta. Naimbag abigat mo, Christy. Imbag man ta nakarwar kamit laeng. Nabayag ang naglamlamang ka, Christy. Wan, ilamlam mga dagiti nakautang. Iso nga itala arumwarak, Nits. Awan nga minan isa ang mi. Iso nga umayak ag per kilo iti bagas. Ay, mano akilo nga tialaan? Kagudwa kilo lang, Grace. 30 pesos lang amin ti kwarta. Ay nakakaasi kayo mat, Christy. Sige, ikandakan iti may 1 kilo abagas, kan kagudwa kilo nga asukar. Tapno, adamat paglabay yo. Ah, Wen, urasan mo na bayadan. saan, Nits? Grace, ikandak iti kagudwa kilo abagas, tabayadak. Ay, dayjay, nakapanaw ni Christy. Ay nakatangtangsit da dya babae. Di nakit di ka nun inawat, itatakin kwa na. Ay, kundi pride pa lang matiloka. Amok to umat lang nga umutang manan. Ayun gayang, kunak man no, impabalo dan ni Tatalito day jay. Ay, tsaka mo. Amangan mat no nagbaliw ti panunot ni Tatalito. Wenno nakabayadan ni Christy ken kwa na. Ay na, kasanungay, anabayadan na ni Tata Lito. Ket kagudwa kilo na abagas, ti imay na pinalingke. Ano sak amin apa nang si ti tao kanyag. Anya ngay ngarot kat nagbidotak. Christy! Apay nga naglablaba ka. Murong midagita na. Di mat ko nakabaybay am dagita. Ay namanang bay andak ka dilaeng. Tauray day tulaang ti maitulong ko kada kayo kinibayaw. Isardan mo day tanta day bagakan ka. Ha? Anya day tamanang. Ha? Oh, adoy. Alaham day tayo akwarta. Ha? Apay day ka kwarta. Pagpuunam. Mangkita kan itirugyam a negosyo. Di ka pa alam nga si kasuan kan imanihar. Mana, kaslayak maawat day ta. Amo ka mabutang ka ading ko. Ngam awan mapasamak iti biyagyo nga agina. Magpaabak ka iti butang mo. Nagsaritaan min kanila kay ko daytoy. Awan ti pagbut nga mo na pagbainam. Ngamin, disnodo anang tan iti dayto a kwarta. Kasanon no pumalpak manan. Sayang laan day to akwarta manang. Amok ananakam ka. Nagnakmamong tinapasamak iti kalabas. Amok amas natanang kan praktikal kan nga desisyon ita. Adon dagiti idea kan siriba na adal mo. Manipod iti kapadasam. Diyos ko, agyaman nakta inikandak iti kabsat kan bayaw aman nakaawat kan na anos. Tulungan da ko. Tapno adda pagmaayan ti kwarta nga inted na. Dahito'y kumatimangtad iti baruan am nama para kanya. Kan ti pamilya. Diyos ko. Mami! Anak. Apay anak kariing kan. Rabi ipay laang. Maturog ka pa'y. Anda natagtagainap ko, Mami. Anya day anak ko. Adda tayo
kano'y di salas. Kat picturean da nga gisuso iti addo maabanbado. Kat, Hindi kwan. Naragsakan kano. Kat ibagbagam nga ado tinag-order ka nagiti luplupot alakom. anya? Aday ka, nakagatang akong itiwagwag nga ilako. Padasag ti manglukat iti bulto ti kidswear. Mangrugiak nga agipos iti Facebook. Barang dito'y ti ayang tinapintas agasat ko. Diyos ko, tarabayan na kumaiti da ito nga aramidak. Si katimang bayabay kanyak. Isurum ti rumbang nga aramidak. Tap na saanan ang maulit ti pan nakalugik iti kalabas. Ay na, maragsakan para kan ka, Christy. Ay na, jak impagarup nga iti 3 oras apa nag-live ko. Naipaibos ko di mo na avail ko manang. Talaga? Ay na. Una na. Ur-urayak laang ang makabayad di upat pa'y asaan ang nakabayad. Agisupot akon para iti shipping da. Talaga? Un manang. Paid before shipping ti rules ko iti panagila ko. Naimbaga nagbayad damot nga umuna. Un manang. Kas di ti teknik ti daddo mga online seller ita. Paburmat kanyak ti kas di a sistema. Gapot tabas sitlaan ti puuna. Makita. Nukunak tumat ngamin kan ka. Limaing. Kan nakasuro kan manipod ka dagiti kapadasam. Wen nga rod manang. Planok ti agopen iti duapay abel. Laba ak tumatan. Sakbay nga ag live selling ak manen inton bigat. O sige ading ko. Good luck kan ka. Laglagi pa. Adak lang itili ko dam ading ko. Ay, ni Christy ti masabat ko Kat ni, ay na, nagano ti bit-bit na. Urelag ko, bog, apoy ti dagsan ti bit-bit na. Ay, kasta na dagsan mo ti awit mo Ay, si Kagayam Grace. Wen, i-deliver ko man dagito linabaak ngayon palabada. Ay, makilablabada kagayam ita. Wen, iso lang amin ti amok apanggadan ita. Ay na, adumat ti ammom Ta nabak ng kamat asigod, saan aya? Ah? Ay, sige Grace Inakon. Makilablabada? Agtaksimet. Anyan tungit ti mabati abayad ti labada na. Gani, agtaksi. Oh, tatalito. Agbayad akon. I-full kun Kan, pirmaan nyo daytoy. Anabayadak aminan nga utang ko. Ay, kaya tuwa na. Muntoy, tagpirma ako. Tanay, agtardarasak. Nalpasan. Sige tatalito. Agyaman akmanan Sige. Pimanaw mata ni Tata Lito. Wen manang. Napanan. Di pa'y nagyaman mat. Awan tirumbang apagyamanan na, tasyak tinakautang. Di ure man. Kalpasan dagiting sawsawang na kontrakan ka. Kas jay taramidan na. Ay na, bay amon manang. Saan aday tati paka-stressam. Ay, sa bagay, rumbang lang agragsaka. Gaputa sumaysaya atin ti kasasaan GTV agadin ko. Maragsaka na, paragan ka. Agyaman manang. Kit naragsak akon, tanabayada kon dagiti utang ko. Ay na, awanan nis. Awanan ti karga ti pestuta. Inawis naktumat amapan iti kasino. Ay. Sandak man apapabasulan ta kinayat mo mat, Grace. Kinunam tumat bumawit Ang naabak ta. Kat isumot namin ti imbagada. Kunak-anak, paiso. Kasano itan? Agsasaro naman ng iti 5-6. Kas kada inaldaw ababay. Tan na yung paki tayo, taipaship tayo. Kasla imposible. Wala ano day kabudega, tapagipadilan tayo kadagiti umay nga stocks. Kasapulan tayo ti Kasla jak mama ti abidmak nang ni Christy gapo iti wagwag. Ang mga no, ada sideline na iti tunggal rabi Nga ta? Oh, kasano kumabumak nang ti may sa atao iti wagwag laeng. Saan nga imposible day ta, Grace?
Adon dagiti mabuybuya iti social media abumakbak nang. Gapo iti wagwag kan live selling. Ay na, basta saan ka mamati abimak nang dayta Kristi. Kaano la idinapan gimatang iti half kilo a bagas? Oy, na kayo! Agbayad kayo, ibutan nyo! Ay sus, patayin datan sa amaten. Dara sa inyo! Ikaw gumaan ta dito maray, Grace. Katno da nakabantay itiri daw. Basta agpanunot ta iti wagas tapno makataray ta. Ay na, maulawaksan iti buteng ko. Apay ngamin nga insugal mo dya ibayad ta kumakin ko ana. Urak, ano mga apa? Iso nga impuunak, iji kasino. Saan ay nagtulag ta nga awanan ti agsugal, Ay, gusto! Grace? Saan ta nga pinabasol? Agpanunod takid di. No kasano ang makapanaw ta dito ay. Ay na, ang mga numalmalwen na ta tinakautangan ta. Agbayad kayo, inyutang nyo kulang-kulang marunan! Dara sa inyo nakasampulang ti kwarta! Ay sus! Ay na. Apay nga ijay sango ti pwesto da Grace ti paglalaawan di abakan. Agbayad kayo, wano urawak na ito pwesto nyo! Agsingsingir nga ta. Rumwar kayo dito! Amokanda kayo dito lang! Apay akas ti matan tinagbambanagan ti biyag da Grace. Kunak man lumayat ti sasaaden ti negosyo na. Amo bigada kayo dito. Next, and Grace. Rumuan kayo, kung di yung kaya timadang ha. Ni tata lito matay dyan. Kaya't nasawan. Nakautang damat kan kwa na. Awanan kayo di ba eh? Kunti mo motor ko, binulod nyo. Insan tayo di kasina. Rumuan kaya! Nay. Kasino? Apay, agsugsugal dagiti dua. Kaslagas mat dyan nakagalon nga igam dyan may sa lalaki. Ay, mabitlaan! Oh! Di ka makintiyang dito eh, si Ka Kriste. Mabitlaan, tata. Pagsasalitaan niyo kumaday ito itinasaya at awagas. Uy! Lumang matinigat na ng birbiro, kanagin mo! Masama ka bayadan da! Utang da! Pwede, urama ko yun eh! Ay, urama ka on! Ay, nagkalma ka kabsat. Mano ka diti singsingiram kadakwada. Ano siya? 100,000! No, bayadan, jagtal na ako! Ah, ay kwan. Dakkel unay dahit agatad kabsat. Nga mabalin nga advancean ka iti 20,000. Iso lang amin tigam ko. Ah. Itad ko, tauray syakton ti pagbayadan da no kaskasano. Ay, kasano kay mate? Tatalito. Agaam mo tayo mat. Nakitang tinaglabasak. Idi nagrigatak. Talagang awan maitad ko. Nakita mat. Idi nakabangon nak. Ininot anabayadak ti utang ko. Iso asaan nga imposible ang makabayad damat. Ay, sabali ka. Sabali damay. Sugadur da. Iraman da pa iti saan da ako kwa. Awanan bayin kit di da kita. Sugador. Kaya hindi da amo ti agbayad iti utang da. Apay pala nakibiyang ka dita. Nalipatam ka din ti nararamid dagi at tao kan ka. Manang pinakalmak lang ti sitwasyon. Kita ama. Amang ano iti katutulong mo kat may sagmak kan tumanan. Sana dakas ti tumulong. Hanggang mabalin. Unang paya panunutan ti bagim. Manang, Idi si katawanan. Andaya ti mulong kan ka agayam mo. ay, maawatak ti kayat mo asawan manang. Pakawanan na, tanalipatak manan. Ulita ka. Saan adakas ti tumulong. Hanggang mabalin. Panunutan pa'y nga umuna tabagin. Ay na, no sana gapo ko ni Kristi. Ang mga nanalitsyontan. Ay, wan nga ron. Nakababain unay ken kwa na. Ura siya ka. Mabain na ka na dito inaramid na kan kwa iti kalabas. Awanan rupak nga ipakita ken kwa na, Grace. Naimbagpay ni Kristi. Tamayatan ti biyag na ita. Ala, darasam kit di nga gimpakita pumanaw tan. Ang mga numadanunan datapay dagiti daduma pa'y anak utangan ta. Ay, anya nga tano puskol nagtirupak nga umasidag ka ni Kristi. Anya ko mati ibagam. Agaplaya ka para impake di bodega na. Anya? Naimbagan ka tagawid ka ni di probinsyayo. No kayat mo, sumurot ka kanyak. Saan? Umasidag ak iti ayan da Kristi.
Kasanuta kaya makabayan ti in advance na kadagiti nakautangan ta. No agawid ka mat ijayan nyo. Awan mo't usto apang gadan ijay. Ay, talagang agaplaya kas bagar ka ni Christy. Baka pa kanandak pa iti libre. Kan libre pa iti pagyanak. Oh. Kasla jak maklon ti kas dyan nagbanbanhagan ta. Kalpasan dagiti pananguy-uyaw takin ko na, Grace. Un nga rod? Oh, da kayo matgayam ni It's kan Grace. Agtugaw kayo Agyaman kami, Christy. Christy, pasensya ka Da itaakam na kaumay. Imay kami atap no agyaman kami iti panangisalbam kada kami iti dayjay nga aldaw. Pakawanan da kami kuma, Christy. Da kayo kit dimat. Awan day dyan. Ay na nagimbag ka tao. Ta itilak si dagiti nararamid mikin ka idi. Kadi ka nagduado anang tulong kada kami. Gapot amok tirik na ti masingsingir nga awan pagbayad na. No anya dagiti paglablabasan nyo ita. Napatas ko amin dagita. Talaga siguro akas ti biyag. Awan ti permanente. Mabalin abak ng kaita. Ngam inton bigat, awanan ka. Mabalin mat ama umumsi ka ita. Ngam inton bigat, maitaltalo ka. Nagbalin akarit amin dagijay kanyak. Tapno agpursigi Tapno aggagat, ket makapangrugi akmanan. Eso adi kay madanagan. Tadyak nagimula ti sakit tinakem ko kada kayo. Agyaman kami, Christy. Nunay tublak ti pada matao, imbes sa katawaan ken uyawam, tulungam kitdi tapno makabangon manan. Tamang hano nakarkaro pa iti mapasamak ken ka, kumpara iti pagdaldalanan na ita. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Wendy LC. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agyaman kami itingkay panagdengag. Hi, kumusta? At di manan ti gayam yo, amang kabgablaaw kada kayo itinaragsak nga oras kanal daw, amang tartarabay, kada giti uploads tayo. Thank you, iti kanayo nakan tayo, amang subsuporta dito YouTube channel tayo. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay ti drama, hello ka ni Jolly Balorin, ni George Abuan, ni Bing Soriano, kani Agnes Daos. Hello kada kayo amin. Intay nga rudan denggan ti episode 194. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Magantayon, nakaluto akaon, kaya nakagauak pa yan. Nagbanglumutan ti linutom lakay. Ay, siyempre Bala, sumangukan ba kahit magantayon? Ayan dagiti anak tagay. Ay na, adada iti silid da lakay. Sige, tayo nakayaban ni da. Mangan kayong kadilatan. Ayab kay lang ayab. Ay di ka pa'y mga Alex. Saan nga ron? Saan ka mapisin? Mga anak tulat ta ka din. Sige nga raw, sumarunukan. Isi ka nga ay garet. Umay ka mga na. Nanganak ko ni Jirwan. Ay, umayo matraman ang tilinuto kan nakaw. Naimas day jay. Kanan nyo lata ka din. Nagdagulit kayo. Ingkay jayin. Sige nga raw. Ayun na yan. Donato lakay. Apay ngagsangsangit ka. Kuwaan. Di kan aglibak. Anya ka di manen ti pagsangsangitam. Awan. Maladingitan aklaan. Apay ka di manen lakay. Pampanunutak lang amin dagiti anak tabakit. Ililiwag na hindi kinalaylo na kanyak nga amada.
hindi mabasit na pa'y. Nagbaliwan ti ugali da, idadat nakam da. Ay, lakay. Nakadungdung mo na kanya kiday. Kanayon nagaglampay kanyak. Pasaray siya pa, iti kayat na kaidan, iday nukas niya maturog na. Ang bita, di na kong paganda no. Maawatam ko maida. Tanaunday apanawan na imbating ita. Simurot ka iti sabali a babae. Kat itala nagsubli ka kadakwatan. Nagbabawya ako, dahil tangay naramid ko. Ambo ka nakabasulak ka na kayo. Nakabiri sa kaon. Kinagyaman na agtay nawat naklatahilain. Ala, pasensya ang lataitan. Tapat siyak ang maawat da kan tumutlaan. Ay, mapanakon bakit? Nay, papanam. Ay, nakila ko tinangkat ko tinapa. Ay na, nagpudot lakay. Agtalinaad ka pa'y laang dito'y balay. Mabanog ka laang. Lakay kan. Iso nga aginanakan. Papanan niyo? Inakyagla ko anak ko. Aday nangkat ko tinapa. Inak isursaur. Sanan? Di kay lagbayin nga glako-lako dita. Amang ano ibagadag iti tattao, abay-bayan da kayo. Ngagbisbisin kayo iti puder mi nga anak yo. Kaya't kulat baka tulong ka na kayo anak ko. Basta di kayo mapanaglako-lako dita. Kaya't yun lang amin na masyan na iti tattao kada kayo. Iso akong dilako-lako kayo. Ala, di kan rumbar lakay. Tapno saan nga agungot ti anak ta. Sayang dagiti nangkat ko, no jak maila ako. Uyugan kanton amapan mangila ko no madamdama. Urayan ta makarwar ni Alex. Sa tanto matrumwar amapan aglako. Si mangpet kami gaya man manipod trabaho, garay anak ko. Kaya't mo tay timplaan kay tigatas mo. Uno Diyos. Di kay man kundi singpat akas na tatang. Sa anak nga graraman tapno agpaserbi kada kayo. Kapag ilaktag timplay ti gatas ko. Kaya't kula sulnitan tinagkuranga kada kayo, iti kabsat mo. Ay na, awanan. Naladawan ti amin. Imbes ada kami ti pagserbyan nyo. Ang mga nuda kami ti mang serbi kada kayo. Talaklakayan kayon sakay nagsubli kada kami. No apay-pay lang amin nagsubsubli kayo dito balay Itatalakay kayon sakay kundi subli kada kami. Da kayo ti pudno a pamilyak. Iswa da kayo ti pinilay. Kat kapilitan apilyan da kami talakay kayon. Pinapanaw da kayo siguro. Iso napilitan kayon nagsubli kada kami. Ay, saan anak? Talaga sinublian kayo. Tada Alam kayo mo, Stone, jak ka sa pulan ti ado apalawagyo. Maistresak lang ang kada kayo. Saan kumamot akasta ti panagsasauyo iti amayo, anak ko. Respetuin niyo kumamot. Amin na pa nagrespeto. Impa ay miidikin ko na. Agaman niya tinaramin na. Pinanawan na tayo. Imbate na tayo. Katkasla tayo pimpiman idi a pinanawan ti padre di pamilya. Tasimurot iti sa bali a babae. Wan, ngam uray pinanawan na tayo. Saan nagsarday nagpawit iti para kada tayo. Isuti ng paadal kada kayo. Pagrebangan na dayta. Taisukit nga rod ti amami nanang. Iso adiyo iboy-boy tinararamidan na kada kami. Husto mat namin, nanang. Saan ko nga iboy-boy-boy, anak ko? Ibagbagak laeng. Ipalpalagip ko. Taamang nalipatan yun. Iso nga rod adimi kayat nga aglako-lako dita. Taamangan no ibaga dagiti tattao adimi tultulungan. Paawa effect ngamin ni tatangkat. Iso akon di gagat nga aglako-lako. Baybayan yun no kasta ti kayat na nga aramitan. Kayat na nga rod mo ti makatulong dito'y balay. No ipapilit na ti kayat na. Nasaysaya at laapong manawin dito'y balay.
Alex, Nangagko timbagbaga dagiti anak ta bakit? Bye-bye ang dayjay. Palabsumlaktan dayjay anay bagada lakay. Urayan niya ti aramidag. Talaga di dak may patag dagiti anak ta. Nagimula da iti sakit tinakam da kanyak. Sa bagay, basol ko ti amin. Ala, bye-bye amon tinaibagada. Tagagangay nala siguro ti kasjay adyarda. Gapu iti inarabin mo iti kalabas. Nadlaw kong agpupudot dagiti anak ta no adak diti balay. Siyak ti pagpupudutan da. Iswa na saysaya at siguro no pumanaw akong ditoy. Tamarik na ka sa anak a welcome. Papanam kumangay. Ay, inak pa ila makipag na diti kabagis ko. Katulong ak iti negosyo na iti tinapa. Panawan nakmanan, kasta ka di. Ay, bakit? No pumanaw ka, sumurutak ngarod ka. Saan kayon apumanaw dito'y balay? Tamaki asawa akon iti mabiit. Anya, Oray siya. Adan no biyak. Kat ikasar ko niti mabiit. Lumasin kami iti pagnaadan. kat isungar aramidan mi ti kastoy. Tadimi kayak apanunutan dagiti tattao, a pinapanaw da kayo dito'y balay. Da kami manan ti agbalin adakas no kasta. Saan kayo na pumanaw? Tada kami ti lumasin iti pagnaadan. Saan nga rin? Agtalinayad kayo diti balay. Tabalay yung manday to'y. Da kami ti pumanaw. Takabalan mi ti agabang iti pagnaadan mi. No kayat mo kabagis, si kanti dutukak ngagluto iti tinapa. Ta siya taglako ije pwesto. Ay, ikatwan na. Kaya't ko. Tapnoan na natalgid at trabaho, manang Romana. Nalangarod, ag tinulong ta kabagis. Aganos taatan niya ngay. Agpadata mo ta sana nakaadan, isungawan pensyon ta. Ay, huwan nga raod. Adumat adag iti negosyok ide. Ang awan ti bimayag. Takanayon kami mo't ide nga agapa iti maikadwa nga asawak. No apay mat ngami na nasulisog ka iti sabali a babae. Ay, huwan nga raod manang. Banag a pagbababawyak iti kastaunay. Nala, saan pa yan nala daw ti amin? Mga barwanan ka manan. At dapay gundaway mo nga balbaliw kabagis. Oo, narabyan ka manan asin mangpet lakay. Ay, huwan. Taadautin sambut ko alinuto alako ni manang ko. Ay nga, agop overtime ka na kanayon. Mabambanog ka na kanayon lakay. Okay lang, bakit? Napigsaak pa'y mait. Kabailak pa'y mait ti overtime. Napagadaltan dagiti talong anak ta. Di mo unay banugan ti bagay. Kabayata na napigsaak pa'y. Ang trabaho aklat ta bakit? Nangruna kitawan mo't pensyon ta. Tanariga at numang namna matalatan iti itendag iti anak ta. Lakay, Ala, tagpulusak. Kaya't kung taginan na bakit? mangan ka pa'y Sana ka mapisin. Nagmerienda ngamin itay, iji balay ni manang Romana. Nakapsut akon kabagis. Gapu iti kimpot asakit kanyak. Iso ang makamukan kadag iti mapanawa ka negosyo. Ha? Si kanti pangital ka kadag ijay. Sapay lang kumatandi mo may bayan. Ay, hindi kagsaw iti kasta akabagis. Tagbiag ka pa iti napaot. Marik na kasaan ako nagbayag dito'y lubong. Ha? Nakapsut ako na din ko. Manang. Nimat gayam tatang tinang ipatawidan ni Auntie Romana itinapanawan na ang negosyo naman. Kaya't nasaya ta, tapno at damat pagkwarta ni tatang.
Tapno saan lata namang namnama iti-itid ta kadakwada ka ni nanang. Wan nga rod nagbakbakit mat ngamin abalasang ni Auntie Romana. Kan duduad ang agkapsat. Iso arong banglaan ni tatang timang tawid kadagiti sa ni kwaday di Auntie Romana. Oh, di ka unag si da iti taba, Alex, lakay. Kita ang tabagim, grabing tilimok magham. Jak mat nga ron makapanga no awan ti taba si daag. Tig mo manday ta. Di mo ya dayo ti sida na. Jak pa nabsog. Kastoy ako na yung tikat katanga masinsidaan. Pasi ka taba. Kasta nga ron ti kayat ko asidain. Baybayan na kadilaeng. Jak nga ron makapanga no awan ti taba si daag. Yung mo dayta. Tayo busag amin dayta. Sayang tinaygatang. Ha? Alex! Uy, nagpiksa ti urok mo. Alex! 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 Diyos ko! Nakano ba? Tulungan na kami! Kasawag! Hello, Ipag. Ibagarit! Imanong mo! Intare ko dito ospital! Anya, apay, naanano ti kapsat ko? Naatake! Madama natamtamingan na iti doktor! Anya nga ospital di ayan nyo, taumaya kadagos. Darasag pa'y tang pataray, tapno makasangpay ta kadagos iya ospital. Ay, nagbuntog lang kit din ayato'y sarsarun mo kalugan. Overtake ak mandangan. Oh, at tatrak abasabat ko! Ah! Diyos ko, di mo ko mabaybayan, dagiti anak. Di ka una agladi ngayit. Tama nga no makapadakas kan kabakit. Dagiti anak ta, nakay. Nagsaruno na lakit di mata na ospital. Agtalag ta iti Diyos. Patsya ka di na baybayan dagiti anak ta. Kumusta ka, Garet, anak ko? Awanan, pinutad dan ti doa sakat. Agapuanan ti pan naka-aksidente. Anak ko. Awanan sarsarmig tatang. Saan ako na makatrabaho? Kasano ang pait? Ala, di ka una agladingit. Sinapatag, sinibiyag ka, anak ko. Awanan sarsarmig. Tamay sa ako na baldado, tatang. Di kang danag. Ada kami iti inayo ang mga sikaso kada kayo. Ayan ni nanang. Ada iti ward nga ayan ti kabsat mo. Sinublatan na ti ipag mo ng bantay ka ni manong mo. Kahit kumusta matan ni Manong? Nasayahat mo na. Iso na lang tasan unay ang makabalikas. Naapiktaran ti panagsauna. Gapo iti pat nakaatake na. Apay nga, akas tayo matan tinagtungtong panan mga kapsatatan. Apay. Aga brodak nanang. Iso ada kayon ti pangital kakiti asawak. Masapol ngamin ngagtrabaho ak nanang. Tapno da pagbiag mi. Ala, sikati baka mo balasag ko. Kat di ka madanagan, tasaan may abay-bayan ti anak ko. Agyaman ako unay, nanang. Agyaman ang temay kayo, nanang. Ha, apay, anyat sang-sangita manak ko. Iawit ako ni Kipalayo. Diyak kabaulanan nga awatan na kitang kakasakit nga ipagpagati asawa kanya. Ha, awan lang harot ka nun ti may tultulong ko kankwana. Padagsanak pa'y kankwana. Tapay nga ay akas tatibag pagana. Kat asawa na ka mat. Saan mo mat anagayatan ti kasta nagtungpala manak ko. Nagpaliw ti ugali ti asawak nanang. Manipod nagbanag akakastoy. Isayawit na kon. Pangasiya ko nanang. At tuyan ti gatas yo anak kao.
Kaya madapandesal. Impapudot ko dahi tapandesal. Agyaman kami, tatang. Agyaman kami, tatang. Ala, inume mo tigatas mo garit. Tasubwak ni manong mo. Tani marigatan nga garaw. Ay nagatas kan ikagsangit anak ko. Agyaman kami kada kayo kininanang. Nakasingsingpot kayo kada kami, tatang. Kat pakawanan da kami kuma. No ginura da kayo iti kalabas. Mawatan kayo. Doa paayakas jay tirik nayo kanyak. Ta nagbasulak kada kayo. Ado tinagkuranga kada kayo iti kalabas. Iso nga ita. Sulnitak dagiti nagkuranga. Kawanan na tarang. Wen, napakawan kayo ni tikabsat mo, Alex. Siya kindi ate rumbang agkidaw iti pambakawan kada kayaw. Gapo iti panagbasol ko iday. Ipatpatagda ka, tatang. Watwag gan da kayo kani nanang tarang. Ipatpatag na kayo ba't anak kaw. Ikares, aginggat ka balak. Aginggat na pigsaak. Diyak tumauma mga sikaso kada kayo anak ko. Di kay baybayan. Awanin trabaho mitikapsat ko, tatang. Ada tayong negosyo ngayon patawid ti kabsat ko. Napigsa ti birok na. Iso nga awan ti rumbang pagdanagan niyo iti pagbiyagan tayo. Kahit manang danak iti mga sikaso iti dayjay, tapno maipamaysak ti mang bantay kada kayaw. Ag tinulong kami kaninanang yaw ang mga sikaso kada kayaw anak kaw. Agyaman kami, tatang. Yaman kami, tatang. Awan perpekto at tao. Amin tayo katagbidot wan no makaaramid iti saan amay parban. Ngam no makaamiris ka kat pagbabawyam tinagbintutam ni Apo Diyos ti pagkaptam tapno iso ti mangitundakan ka itinalintag apag naam. Bueno gagayem, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agyaman kami.